2 Saa^mu^en 442 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, Ndaawitv duqv zoux Yu^ndaa caux I^saa^laa^en nyei hungh. Da'5 zaang da'1 yiemc. Fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh mingh He^mbo^lon, Ndaawitv wuov. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo m'daaih jangx meih nyei nziaamv-fei. Zinh ndaangc Saulo zoux hungh gunv yie mbuo nyei ziangh hoc, se meih dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc cuotv mborqv jaax. Ziouv gorngv mbuox meih, Meih oix goux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh nor. Meih yaac oix duqv zoux hlo gunv ninh mbuo. Da'3 yiemc. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox daaih taux He^mbo^lon, Ndaawitv Hungh wuov. Ndaawitv ziouc caux ninh mbuo liepc jiez ngaengc waac. Ninh mbuo ziouc yiem He^mbo^lon longc youh orn Ndaawitv zoux hungh gunv I^saa^laa^en. Da'4 yiemc. Ndaawitv zoux hungh wuov zanc, ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 30 hnyangx. Ninh zueiz weic gunv 40 hnyangx. Da'5 yiemc. Ninh yiem He^mbo^lon gunv Yu^ndaa 7 hnyangx bienx. Ninh yiem wuov Ye^lu^saa^lem gunv gormx I^saa^laa^en caux Yu^ndaa 33 hnyangx. Nzaangc jieqv hoc dauh Ndaawitv mborqv hingh Ye^lu^saa^lem. Beiv mangc da'1 Zunh Doic Douh 11 zaang da'4 caux da'9 yiemc. Da'6 yiemc. Hungh diex caux ninh nyei mienh cuotv mingh taux Ye^lu^saa^lem mborqv ninh mborqv Yaa^mbutc Mienh. Yiem wuov nyei Ye^mbutc Mienh gorngv mbuox Ndaawitv, Meih mbuo zungv maiv duqv bieqc naaiv liemh m'zing maengc nyei mienh caux zaux mbai nyei mienh haih bun meih mbuo zuqc tiuv ninh mbuo hnamv daaih. Ndaawitv bieqc maiv duqv naaiv norm dorngx. Mv baac Ndaawitv mborqv hingh Si^on weih wuonv nyei dorngx. se Ndaawitv nyei zingh. Wuov hnoi Ndaawitv gorngv, Haaix dauh oix mborqv Ye^mbutc Mienh? Oix zuqc yangh wuom-zuonx mingh mborqv wuov deix zaux mbai caux m'zing maengh nyei mienh, dongh Ndaawitv nzorng wuov deix mienh. Weic naaiv maaih gouv waac gorngv, M'zing maengh caux zaux mbai nyei mienh maiv duqv bieqc hungh din. Ndaawitv ziouc mingh yiem jienv wuov norm weih wuonv nyei dorngx, aengx cuotv mbuox heuc Ndaawitv nyei zingh. Ninh ceix zingh weih gormx nyei dorngx yiem Mitv^lo jiez gorn zoux. Ndaawitv yietc hnoi beiv yietc hnoi henv jienv faaux, weic zuqc ninh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh caux ninh yiem. Hulam laengz Ndaawitv zoux hungh. Taalatv nyei hungh, Hulam, paaiv deix douc fienx mienh mingh Ndaawitv wuov yaac fungx da'suqv zongh ndiangx caux la'bieiv zaangc. Caux ndiangx-zaangc. Ninh mbuo yaac ceix norm hungh dinc bun ninh. Ndaawitv ziouc hiuv duqv Ziouv liepc ninh zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Tin-Hungh aengx weic ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, bun mienh taaih Ndaawitv nyei guoqv. Nzaangc jieqv. Hoc dauh Ndaawitv yiem Ye^lu^saa^lem duqv nyei naamh nyouz. Beiv mangc da'yietv Zunh Doic Douh 14 zaang da'3 yiemc, da'7 yiemc, 13 yiemc. Ndaawitv cuotv He^mbo^lon. Mingh nqa'haav ninh yiem Ye^lu^saa^lem aengx lorz auv caux jaax-zeih auv, yaac duqv naamh nyouz. 14 yiemc. Yiem naaic mingh gorngv ninh yiem Ye^lu^saa^lem duqv daaih nyei fu'jueiv maaih Samuwaa, So^mbapc, Naa^taan, Saa^lo mon, Saa^lo^mon. 15 yiemc, Iphaa, E^li^suwaa, Nepetv, Yaafie. 16 yiemc, E^le^saa^maa, E^le^yaa^ndaa caux E^li^fe^letv. Nzaangc jieqv, Ndaawitv mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh. Beiv mangc da'yietv Zunh Doic Douh 14 zaang da'betv yiemc, da'17 yiemc. 17 yiemc, Fi^li^saa^die Mienh haiz gorngv mienh longc youh orn Ndaawitv zoux hungh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung, Fi^li^saa^die nyei zuangx mienh ziouc cuotv daaih lorz Ndaawitv. Mv baac Ndaawitv muangx haiz ziouc njiec taux weih wuonv nyei dorngx. 18 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh daaih bun nzaanx yiem buangv Le^faa^im Horngz. 19 yiemc. Ndaawitv ziouc naaic Ziouv, Yie oix zuqc mingh mborqv Fi^li^saa^die Mienh fai? Meih oix zorqv ninh mbuo jiu bun yie fai? Ziouv dau ninh, Gunv mingh aqv. Weic zuqc yie ndongc haaix zungv oix zorqv Fi^li^saa^die Mienh jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. 20 yiemc. Ndaawitv ziouc mingh Mbaa^an^mbi^laa^sim. Yiem naaic ninh mborqv hingh ninh mbuo. Ninh gorngv, Ziouv mborqv baaic yie nyei win-wangv hnangv wuom congx tong nor. Weic naaiv wuov norm dorngx cuotv mbuox heuc Mbaa^an^mbi^laa^sim. 21 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh guangc jienv ninh mbuo nyei miuc-fangx wuov, Ndaawitv caux ninh nyei mienh ziouc bienh mingh nzengc mi'aqv. 22 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh aengx daaih bun nzaanx yiem buangv Le^faa^im Horngz. 23. Ndaawitv ziouc naaic Ziouv. Ziouv yaac dau gorngv, Maiv dungx baeng zaqc faaux. Oix zuqc hungx mingh taux ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang yiem Yienx yienh zouc lomc doix ngaanc mborqv ninh mbuo. 24. Meih mbuo yietc haiz baengh guanh yangh jauv nyei qiex mbui yiem yienh zouc lomc gu'nyuoz oix zuqc gaanv mingh. Weic zuqc naaiv bun cing Ziouv yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx mborqv Fi^li^saa^die Mienh nyei baeng guanh. 25. Ndaawitv ziouc ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux. Ninh mbuo ziouc yiem Ge^mbaa mborqv jienv Fi^li^saa^die Mienh mingh taux Ge^so. Tov meih mbuo longc hnyouv qaqv chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv loz Ging-Sou kungx gorngv wuov mborqv jaax nyei jauv hnangv oc.